Hepinize merhaba, bugün Subway Surf oynuyoruz. Play Mods diyor, onu indirdim. Bir tane Play Mods diye uygulama var. Hatta göstereyim. Bak. Play Mods. Play Mods, evet, böyle her şey açtım. Yeniden müzik falan. Ok. Şuna basıyorum. Yeni müzik açıyor. Bak. Şunları kapatayım hepsini. Hepsini kapattım. Invincible. Yani yenilmezlik diyor. Açtım. No ad, yani hayır. Reklamsız. Reklamsız. Sınırsız zıplama ve skor 30 kat skor hilesi. Buna basıyorum. Bak şimdi ölmüyor. Görüyor musun, ölmüyor. Böyle. Bakın hiç ölmüyor. Hiçbir şekilde. Yana kaydırıyorum falan, hiç ölmüyor. Çok güzel bir mod bence. Bakın. Böyle arkadaşlar. Abi tren, dur tren. Tren. Abi ben almadım. Ağzınız. Hop. Vay o. Hop. Hoppa. Hadi bakayım. Hop. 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 Polis geldi. Bak sınırsız zıplamadı. Ölmedim, hile var çünkü. Arkadaşlar sakın beni banlamayın. Yani oyunun şeyiyle ben şey yaptım. Yoksa yani yanlış arabayı oyunu hacklemedim. Ben hacker değilim. Daha zaten ben 10 yaşındayım. Nasıl hacker? Ben 10 yaşındayım daha. 10 yaşına girdim. Nasıl hacker olayım? Şu hile sayesinde yaptım yani. Oyunu hacklemedim. Hackleyemem zaten. Evet, bu kadar da gösterdim. Bay bay.